Nii, tere jälle ja täna me teeme midagi lühikest, natuke õpetlikku, nii et sa saaksid ise ka teada, mis me teeme, kuidas teeme ja miks me teeme, on ju. Nii et täna me puhastame Sinimere karpe, jällegi poest ostad. Kui ostad külmutatud, siis need üldjuhul on juba pestud, keedetud ja ka puhastatud, aga kui ostad võrgu sees, siis nad on värsked, head ja kõige paremad, on ju. Aga kuidas neid siis puhastada? Kõigepealt võtad nad võrgu seest välja. Tavaliselt ma teen seda kraanikausis, täna ma seda kraanikausis ei tee. Näitan teile natuke paremas olukorras seda kõike ette. Nii, aga sõber ei taha lahti lasta. Lasi. Et kui sa nüüd näed neid, siis sa näed, et nad on kergelt siuksed, nad ei ole mustad, aga nad on lihtsalt meres olnud. Kui sa kasutad päris nüüd rannas saadud karpe, siis ma soovitan ka need soolvette panna, aga kuna meil on poes müüdavad karbid üldjuhul siis kasvatatud nööride küljes, siis neil nii palju mustust sees ei ole, et neid ei ole vaja filtreerida. Aga selle jaoks, et nad puhtaks saada, kõigepealt natuke loputame ja näed, vesi läheb päris mustaks juba. Siis ega siin midagi väga paljut ei olegi. Me laseme korraks kareda poolega käsnaga üle ilusti, et oleks olemas. Et kui sa näed, et on katki või ta on lahti, siis tegelikult seda ära kasuta, sest see võib juba halvaks, või tõenäoliselt see on juba halvaks läinud ja pärast sa saad sellest ühe jubeda kõhu häda, on ju. Nii et viska see pigem lihtsalt minema. Aga kõik need, mis on nii-öelda terved, mis on ilusad, lihtsalt lased korraks üle ja ongi. Kui osadel on ka habe küljes, habeme puhul on lihtsalt see, et habe tuleb saada küljest ära. Üldjuhul on parem seda teha teraskäsnaga. Ma teen üldjuhul kodus ka seda teraskäsnaga kogu aeg, nii et sellega on kõige mugavam. Aga ei ole hullu, kui sa teed ka tavalisega. Nii, praegu ma üritan siit seda habemekest otsida. Praegu ma kuskil neid ei näe. Saan lihtsalt ära puhastada kiirelt. Nii, ja näete, siin on ilus habe küljes veel. Lõpuks ma saan teile näidata ka korraliku habeme eemaldamist. Aga jällegi, ma esmalt puhastan ta ilusti ära. Ja siis saab jällegi noa võtta ja noaga tõmbad teda siis nii-öelda selle kaare suunas. Näed, ja tuli kõik ilusti ära. Ja siis läheb karpi. Nii, ja siin on siis üks lahtine karp, mis ma praegu just leidsin. Siin on habe küljes, aga ta on lahti, siis see tähendab, kas ta on nii-öelda hingamas või ta tahab natuke või on surnud. Et üks võimalus on see, et sa vajutad teda ja kui ta tõmbab kokku tagasi rahulikult, siis tähendab, et ta on elus. Kui ei tõmba, no praegu on siuke kahtlane, ta tõmbab küll muidugi väga rahulikult, et sa ei saa eeldada, et ta kohe tõmbab. Või siis teine võimalus on see, et koputad paar korda lõike lauale ja siis tõmbad tagasi. Et praegu ta tõmbab tagasi, aga mitte nii palju, kui ma tahaks. Nii et ma pigem panen ta kõrvale. Nonii, aega läks, aga asja sai, et alati on ka mingid kaod siin mängus, on ju, et mis on katkised, mis on surnud, aga jällegi saime päris palju ka normaalseid karpe, nii et mõnus. Nüüd tuleb ainult oodata, mida nendega edasi teha, on ju. Kui sa veel ei tea, siis varsti saad teadma, on ju, tavaiks. Aga me oleme siis tänase väikse workshopiga lõpetanud ja liigume edasi. Tavaiks, ole lahe. Tšau!